السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. في هذا الشريط الثاني المتعلق بالجرافيك اونكسيل 2016 سأتناول إن شاء الله عملية إنجاز ميبيان أو طريقة إنجاز ميبيان باستعمال هذا البرنامج. قلنا بأنه les graphiques permettent d'afficher des séries de données numériques sous forme graphique afin de faciliter la compréhension de quantité de données volumineuses et de voir la relation entre les différentes séries de données. Donc, هنا كنهضروا على les données. Donc, un graphique est à base de données. يعني خاص كنتصاوبوا واحد les graphiques pour donc visualiser, pour représenter des données. Alors, les données doivent être sous forme d'un tableau ou d'une table. Le terme qu'on utilise en Excel est une table. وهذا الطابل خاص تكون ستركتوري بمعنى مثلا ما يكونوش دي كولون خاويين وما يكونوش دي لين فيد دي لين خاويين. ثم خاص يكون واحد l'harmonisation la structure تكون harmonique. بحال مثلا هنايا nous avons ici classé les années 15 2015 2017 ما نديروش مثلا 2016 ثم 2015 ثم 2017. هذا بالنسبه لي دات مثلا او دوتر شوز. ثم باش نرسموا اذا ان جرافيك عندنا ثلاثه الخطوات. الخطوه الاولى قلنا لا ستركتوراسيون دو دوني. il faut saisir les données puis les structurer يعني les organiser d'une manière structurée. Deuxième chose, on doit choisir un modèle de graphique parmi les modèles اللي كيعطينا اللي كيقدم لنا الاكسل. في نفس الوقت ثم من بعد لو موديل كنختاروا لو تيب دو جرافيك. ثم مباشره الاكسل كيعطينا هذا الجرافيك كيرسم لنا الجرافيك واللي كيبقى من بعد هو لاميناجمون دو جرافيك. دونك واش كنقصدوا بالاميناجمون دو جرافيك؟ كنقصدوا به هو تطوير هذا الجرافيك باش يولي يعطينا يعني لو لوك فينال اللي هو في المستوى اللائق. اذا هنا الخطوه الاولى راه تدارت يعني درنا عندنا اون طابل دو دوني ستركتوري. الخطوه الثانيه هو choisir un modèle de graphique. Donc pour choisir un modèle de graphique, donc on passe par insérer et puis on choisit le groupe graphique. Alors le groupe graphique كما كتشوفوا il est constitué de plusieurs éléments. D'abord un élément qui concerne graphique recommandé. ثم un deuxième élément qui concerne le graphique ou les graphiques croisés dynamiques. On ne va pas utiliser l'élément ثم vous avez 9 groupes de modèles de graphiques. Alors l'élément on l'utilise pour bon là c'est une nouveauté des versions d'Excel des versions ديال هاد لي طابلو الجداد يعني من 2013 الى الان. هنا en utilisant cet élément l'ordinateur nous propose ou l'Excel nous propose donc le modèle qui convient le mieux à vos données. Sinon nous avons donc 9 groupes de modèles de données. Le premier groupe, ça concerne les histogrammes de 2D, histogrammes 3D, les barres de D et les barres 3D. Le deuxième, ça concerne les compartimentages et puis les rayons de soleil. Là, on ne va pas voir les graphiques. علاش لأنه ما غاديش تفيدكم بزاف. ثم هنا دوطر موديل دي موديل اللي هو جداد عاوتاني بالنسبه لهاد لي فيرسيون ديال الاكسل. كاسكاد بورسيي. بورسيي يعني عنده علاقه بالاعمال والتجاره.
ثم vous avez le groupe courbe 2D, courbe 3D, pardon, R2D, R3D, etc. Vous avez le groupe des histogrammes qui concernent les variables continues. Et puis vous avez les ondes de valeur. Puis vous avez les graphiques combinés. Bimana, on combine deux graphiques différents, deux types de graphiques différents. Ici vous avez des secteurs 2D, 3D, des anneaux. Ici vous avez les nuages de points ou bien des bulles. Et puis les radars, les surfaces. Donc vous avez un éventail important, très important de types de graphiques qu'on peut utiliser. Alors, السؤال اللي كيطرح اولا باش نرسموا اذا هذا الجرافيك قلنا غادي نستعملوا هذا لو جروب جرافيك دو انسيري ولكن comment est-ce qu'on doit utiliser est-ce qu'on doit sélectionner tous les données يعني toute la table de données عاد كنختار واحد ليليمون من هاد لي زيليمون اولا كنختار une partie de la table de données اولا كنختار ان élément يعني une cellule de la table de données اولا ما كنختار حتى حاجه يعني كنكون خارج la table de données. Alors هنا ça tout dépend de ce que vous voulez. Si vous voulez présenter la totalité des données اللي كاينين في la table, il suffit de placer la souris à l'intérieur de la table يعني on choisit une cellule parmi les cellules de la table et puis on procède, on choisit donc un élément parmi les éléments les qu'il y a. Sinon, par exemple, si vous voulez présenter les deux lycées, vous voulez par exemple comparer le nombre d'élèves inscrits les deux lycées par rapport aux années 2015, 2016 et 2017, vous sélectionnez la sélection. Sinon, si vous voulez les deux lycées, mais uniquement les deux années 2015 et 2016, vous faites cette sélection. Si vous voulez les deux lycées ou les trois lycées, mais uniquement l'année 2015, et là, vous avez des choix. Donc, si vous voulez par exemple le lycée vous faites la sélection multiple avec le contrôle. Comme ça, le lycée الفتواكي بوحدو معاه par exemple le lycée الخياط. Donc là on va présenter le lycée الفتواكي مع le lycée الخياط في les 3 années كلهم بغيناهم غير في les 2 années كنديروا la sélection adéquate, la sélection على حسب ce qu'on veut présenter. أنا شنو غادي ندير je veux présenter la totalité des données اللي كاينين عندي في هذا سميتو في هذا la table. Puis je vais essayer par exemple هذا graphique recommandé. لاحظوا lorsqu'on clique sur هذا l'élément كيعطينا هذا la bulle d'information شنو فيها graphique recommandé. Il nous donne des suggestions de graphiques pour la présentation de vos données. Donc تعطينا هنايا اقتراحات بالنسبة les graphiques adéquats l'ensemble de données que vous avez sélectionné. Donc هنا غادي نكليكي عليه ولاحظوا أنه عطانا الاقتراح الأول هو histogramme groupé. l'histogramme groupé. الاقتراح الثاني هنا راه سي ان اوردر يعني كيقول لنا بانه يعني لو غرافيك لو بلوز ادابتي سي l'histogramme groupé. En deuxième lieu, si vous ne voulez pas utiliser le diagramme groupé, vous pouvez utiliser le diagramme empilé على حسب la suggestion ديالو. Sinon les barres groupé ثم لاحظوا هنايا هذا ان هيستوغرام جروبي وهذا سي ان هيستوغرام جروبي ولكن الفرق بيناتهم هو
انه هنا في لاكس دي زيكس هنا تداروا لي ليسي. الوغ هنا اشنو تدار؟ هنا تداروا لي زاني. دونك هنا لي زاني. الوغ في الاول عطانا لي ليسي الى اخره. عندنا دونك واحد المجموعه من الاقتراحات. الاقتراح الاول كيقول لنا ليكسيل ان هذا هو لو ميو ادابتي لهاد لي دوني. الا ما بغيناش قال لنا لو دوزيام شوا سي سولوي لا، لو تروازيام ايتترا. هذا على حسب الاقتراحات ديالو. ما بغيناش نديرو بالاقتراحات ديال ليكسيل، ممكن نختاروا تو لي غرافيك. وهنا راه عندنا جميع لي غرافيك كون بو يوتيليزي كون بو فيغ avec l'Excel. يعني جميع لي تيب دو غرافيك اللي كاينين مرتبين على حساب مثلا لا روبريك هيستوغرام، لا روبريك كور، لا روبريك سيكتور، لا روبريك بار اتسيتيرا. وفي نفس الوقت هنا كيعطينا دي l'aperçu. يعني j'ai choisi يعني lorsque j'ai cliqué à l'intérieur de cette table هنا كيعطيني مباشرة l'aperçu. درت الهيستوغرام بحال هكذا عطاني l'aperçu. درت لي كورب كيعطيني l'aperçu. هاد النوع من لي كورب، هاد النوع من لي كورب اتسيتيرا. لي سيكتور الا اختاريت لي سيكتور كيعطيني كيفاش غيوليو يعني مباشرة l'aperçu. هنا كيبان لا بويسونس ديال ليكسيل في هذا المجال هذا. اذا ما اختاريتش يعني ما استعملتش هاد الجرافيك ريكوموندي. عندي الاختيار من هاد 9 ديال لي جروب. نختار انا غادي نختار لو جروب سميتو ليستوغرام دو دي، وغادي نختار ليستوغرام جروبي مباشرة. هو اللي اقترح عليا ليكسيل، غادي نختار. الوغ هنا غادي نحاول نهضر على شويه على التيرمونولوجي يوتيليزي قبل ما نشوفوا التروازيام سيتادير لاميناجمون دو غرافيك. يعني باش نطور هذا الجرافيك نحاول ندير لا ميزون فورم ديالو باش يولي في واحد الحله تكون اتيرونت اغريابل. الوغ هنا ذكرنا لا سيري دو دوني. ذكرنا هنا لا سيري دو دوني افيشي دي سيري دو دوني. خصنا نعرفوا اشنو كنقصدوا بلي سيري دو دوني. Alors lorsque je place la souris sur ces barres, vous voyez par exemple هنا كتقول لي je clique هنايا في نفس الوقت كتكون عندي لا سيليكسيون. هنا مكتوب سيري 2015 بوين بن ياسين فالور 1760. دونك سيري 2015. دونك هاد لا كولون اعتبر هاد لا كولون هي لا سيري، ثم لو بوين سي بن ياسين ou la valeur c'est 1760. Vous le voyez ici. Si je sélectionne par exemple هاد l'élément اشنو كيعطيني la série 2016 point الفتواكي valeur 1495. donc la série 2016 point le point c'est الفتواكي، le point c'est الفتواكي تلاحظوا هنا، et la valeur c'est 1495. donc ici اشنو غيكون هنا c'est la série 2015 le point الخياط la valeur 1380. هنا هادو هما لي سيري دو دوني. لي سيري دونك لي سيري هنايا اعتبرهم هما لي كولون، لا كولون 2015 لا كولون 2016 لا كولون 2017. هادو هما لي سيري، ها واحد لا سيري ها واحد لا سيري ها واحد لا سيري. دونك nous avons 3 séries. لي بوين دو دوني هما بن ياسين الفتواكي والخيام ثم الخياط. وهاد لي بوين دو دوني كيتسموا لي كاتيجوري باردون.
لاحظوا axe horizontal catégorie Ben Yassine. Voilà la catégorie أخرى. Voilà la catégorie أخرى. La catégorie أخرى أو لا كيتسموا les points de la série. Les points de la série اللي حسبناهم هكذا. Donc هذا الجرافيك هذا بهذه la disposition عندنا les séries هما les colonnes و les catégories هما les lignes. Les catégories هما les lignes. نقدروا نبدلوا هذه المسألة من طريقة. On clique sur le graphique, كنمشيو للكرياسيون وكنديروا هنا intervertir les lignes et colonnes. هنا ولات عندنا العكس دابا لي سيري هما لي ليسي لي سيري و لي كاتيجوري هما les colonnes. Les catégories, les colonnes. Donc nous avons ici catégorie 2015, catégorie 2016, catégorie 2017. Voilà. La catégorie 2016, la catégorie 2015. Et la série, les بلون بنفس اللون. تلاحظوا بأن la série تتولي بنفس اللون. La série بن ياسين. La série الأخرى اللي هي الفتواكي. لا سيري اخرى عندنا 4 ديال لي سيري 1 2 3 4 ديال لي سيري اي 3 كاتيجوري. الا درنا العكس عندنا هنايا 4 ديال لي كاتيجوري وعندنا 3 سيري etc. Voilà donc en ce qui concerne la terminologie utilisée. Donc سنفرقوا بين les séries وعلى حسب لا ديسبوزيسيون اللي بغينا. درنا مثلا هاد لي ليسي في لاكس دي زيكس غيوليو لي ليسي دابا هما لي كاتيجوري ولي 2000 لي زاني غادي يوليو دي سيري. الا درنا لي زاني في لاكس دي زيكس غيوليو هما لي كاتيجوري ولي سيري هما لي ليسي. Voilà. Autre chose, هذا لو جرافيك فيه مجموعة من لي زيليمون يعني على حساب لا تيرمونولوجي دائما يعني هنا كنركز على الأسماء وعلى المصطلحات. دونك هنا كاين لو جرافيك يعني لو جرافيك سيتادير لا زون جرافيك سي لو جرافيك كله لا زون جرافيك شفتو ملي كنحرك لا سوري لا زون جرافيك. Là vous avez la zone de traçage اللي فيها هاد لي بار اللي فيها هاد لي كولون اللي كيتسماو هنا في موسكي كونسيرن هاد لو تيب دو جرافيك. هنا كتسمى لا زون دو تراساج. هادو كيتسماو لي سيري voilà. Là vous avez des axes des valeurs, axe vertical كيتسمى axe des valeurs. Là, vous avez l'axe des X, ou l'axe horizontal, l'axe des catégories. Et puis ici, هنا عندكم اش كتسمى هذه؟ كتسمى la légende. Donc هنايا شفنا la terminologie utilisée. La terminologie utilisée donc كاين زون وهاد الامور هادو كنلقاوهم عاوتاني هنايا في ajouter un élément graphique. Nous avons des axes, titre des axes, je peux ajouter des titres des axes, titre du graphique وهذا les étiquettes de données. alors ما درناهمش هنا bon on peut سميتو غادي نشوفوهم. la table de données ممكن نزيدوها les barres d'horaire, les quadrillages, etc. Alors, باش نزيدو هاد les éléments اللي هما ما كاينينش كنديرو هنا plus. Alors, si on veut le titre des axes, je clique sur ce bouton là وكيبان لي هنايا titre d'axe. وهنا ممكن نكتب فيه اللي بغيت. مثلا هنايا نسمي هنا لي ليسي ولا شنو غنسميهم. وهنا غادي نسمي le nombre des livres inscrits. في نفس الوقت
هاد لي تيتر ممكن عفوا هاد لي زاكس يمكن نبين غير واحد اولا نحيدهم. بالنسبه لي التيتر دي زاكس نقدر نخلي غير ديال لاكس اوريزونتال اولا انت نحيدهم كلشي ولا كندير على حساب لي بيزوان ديالي. الوغ لو تيتر دو غرافيك تا هو ممكن سميتو ممكن نديرو ولا ما يمكن نحيدو. الا درتو عاوتاني شوفوا لي بوسيبيليتي au dessus du graphique, superposer, centrer, autre option. Les étiquettes هما هادو c'est-à-dire هاد لي فالور اللي عندي هنا في الطابلو كيكونوا on les affiche مع لي سيري دو دوني وعندنا plusieurs possibilités. اما نديروهم في لو سونطري يعني لو سونتر ديال لي سيري دو دوني ولا لي كولون ولا لي بار ولا بور انتيريور من الفوق ولا انتيريور اون با ولا بور اكستيريور اللي هو بار ديفو ولا نزيدو ليهم حتى لا ليجوند يعني ان كل بار كل سيري كتزاد ليها السميه ديال لا روبريك السميه باردون ديال الكاتيجوري السميه ديال لا كاتيجوري. فوالا دونك نحيدو هاد سميتها les étiquettes. Et puis vous avez la légende. La légende تاهي ممكن نديروها à droite, en haut, à gauche, en bas, etc. Et puis vous avez des courbes de tendance. هادو كيتستعملوا بزاف في لو دومين ديال لو كوميرس. دونك هنا خدينا 2015 باغ اكزومبل هنا كترسم لينا اون كورب دو توندونس وهاد لي كورب فيهم انواع ثاني فيها لينيير فيها اكسبونونسيال فيها بريفيزيون لينيير اتسيتيرا مويان الى اخره. Voilà donc en ce qui concerne les éléments ديال le graphique. بزاف ديال les éléments on peut afficher ce qu'on veut على حساب سميتو ثم لا ديسبوزيسيون ايضا ممكن نديرو لا ديسبوزيسيون فولو على حساب les besoins على حساب la présentation qu'on veut faire avec ces éléments là. Donc il y a بزاف ديال les éléments on peut cacher les unes et afficher les autres على حساب ce qu'on veut. Voilà donc en ce qui concerne les éléments du graphique et la terminologie utilisée. Alors, on va passer maintenant au troisième point, c'est-à-dire l'aménagement du graphique. Alors, pour aménager le graphique, nous avons plusieurs façons de faire, de s'y prendre. Plusieurs façons de faire. Première façon, on peut utiliser une disposition rapide. Voilà, كنشوفوا على حساب la disposition اللي بغينا. Deuxième chose, ممكن je peux agir sur les couleurs. Voilà les couleurs, par exemple, les couleurs هادو là, une seule couleur mais dégradée. Bon, عندنا واحد مجموعة من les possibilités. عندنا واحد مجموعة كبيرة اللي بالنسبة لي couleurs. Voilà. Bon, مثلا نختار هاد لي كولور هادو. Une fois اختارينا لو كولور دونك اشنو كنديرو كنختاروا لا ديسبوزيسيون بوي كنشوفوا لي كولور ثم تنشوفوا لو ستيل. لو ستيل مثلا بحال هكذا ولا بحال هكذا. هنا عندنا واحد العدد ديال لي ستيل واحد العدد كبير ديال لي ستيل. فوالا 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 voilà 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 donc pour moi par exemple je vais choisir n'importe celui-là par exemple.
ثم من بعد vous avez le format. إلا ما عجبكمش هاد لي موديل، هاد لي ستيل وهاد لي كولور وهاد لا ديسبوزيسيون، ما عجبنا يعني كلشي هادشي ما بغيناش نستعملوهم، راه كنجيو نستعملو في لا كرياسيون في الفورما، تنختاروا لي كولور اللي بغينا، لي كونتور، يعني كنستعملو كاع هاد لي بوسيبيليتي اللي متاحه في هاد الفورما. باغ اكزومبل هنا نقدر مثلا نستعمل اون كولور ديال الرومبليساج باغ اكزومبل، نختارو مثلا بحال هكا. دونك هنا راه اختاريت لي ليمون تيتر، انا غادي نختار لو غرافيك كلشي، دونك نختار بحال هكذا، او لا une couleur sombre comme ça, etc. Bon, donc نستعمل donc le format pour donc présenter notre graphique d'une façon adéquate. Plus que cela, donc on peut utiliser plus pour afficher ce qu'on veut. On peut utiliser les styles بحال شفنا لهيه يعني في la création les styles. Nous avons une autre façon de faire. Et puis enfin عندنا هذا البوطون هذا، الدور ديالو هو نختار لي سيري اللي بغيت. مثلا بغيت لا سيري 2015 بوحدها، فوالا عطينا، ولكن كنديرو ابليكي série 2015. Sinon, Brit 2016. Sinon, je veux par exemple plusieurs séries, 2 séries. Brit Home Column. Appliquer. Et là, donc, on a 10 outils كتار باش نقادو وباش pour présenter هاد le graphique ديالنا. Plus que cela, كاين عندنا واحد الحاجه عاوتاني très intéressante. Si vous cliquez sur n'importe quel élément du tableau, alors كيبان لنا le volet de format. وفي هذا le volet عاوتاني on peut faire beaucoup de choses. لاحظوا هنايا ce qui est sélectionné هو la zone graphique, la zone de traçage pardon, la zone de traçage هي هذه. هنا vous pouvez choisir les éléments, un élément parmi les éléments ديال le graphique. هنا مثلا les axes, l'axe horizontal. هنا مثلا نزيد يعني modifier, mettre en forme هاد les étiquettes ديالو، تنجيو l'accueil ou تنديرو par exemple agrandir ou la couleur, changer la couleur, etc. Même en ce qui concerne le remplissage, etc. Bon, on peut modifier tout يعني جميع الاشياء اللي كاين في هذا جميع لي زيليمون ديال الجرافيك on peut les mettre en forme. Alors là donc on peut choisir n'importe quel élément. Par exemple cet élément là تلاحظوا هنا option des séries. هذا l'élément ديال سميتو la légende هي هنايا، وكيعطينا لي 3 possibilités au niveau de couleur, au niveau ديال les effets, au niveau ديال les options de légende, les autres options. مثلا هاد لا ليجوند هادي نديروها في لو هو ولا في لو غوش à droite, haut à droite, etc. Donc on a beaucoup de possibilités. Bien évidemment, il a ما بغيناش نستعمل هاد les possibilités, je peux même déplacer manuellement et la mettre là où je veux, hein, là où je veux. Donc j'ai cette possibilité. Les effets, donc on a l'ombre, on peut jouer sur l'ombre, on peut jouer sur l'éclat, on peut jouer sur le contour, etc. Voilà en ce qui concerne la légende. Et vous avez tout, hein, أي حاجة. Le quadrillage par exemple, le quadrillage اللي كتشوفوا هنايا, on peut jouer sur l'ombre, l'éclat, sur le contour, sur la couleur des traits, sur beaucoup d'options, en ce qui concerne
هذا الجرياج. نفس الشيء هنايا ممكن في هذا الجرياج الكادرياج تلاحظوا هنا عندنا عاوتاني فيرتيكال هوريزونتال ايتترا بوكو دوطخ اوبسيون. اما نخدمو هنايا، اما نخدمو بهذا لو فولي، اما نخدمو بلا كرياسيون، اما نخدمو بلي فورما ايتترا. دونك هنايا nous avons des outils très puissants. donc هنا beaucoup d'options على حساب يعني نقدروا نصاوبوا واحد الجرافيك tout à fait qui convient maximum à ce qu'on veut. يعني nous avons tous les éléments possibles pour donc modifier et aménager notre graphique. Alors j'espère que j'ai touché la majorité de possibilités en ce qui concerne la création d'un graphique. Je vous remercie. À la vidéo prochaine, Inch'Allah.